ndak buliah dinaiak. Oh, yang kelengkeang ko? Iyo. Iko ko ampek biliak tu. Ampek biliak tu, ampek pasang urang di dalam kan. Nah. Sebelum dilanjutkan, jangan lupa komen, like, subscribe, dan tekan lonceng untuk mendukung kanal ini bisa berkembang dan mengabarkan info-info inspiratif buat kita semua. Pindah kamari sejak bilo, Ngku? Pindah kampuang. 4 tahun, ya. 3 tahun. 3 tahun, tahun sebelum pemilu. Sebab baliak. Biasonyo kan urang Minang ko kok marantau nyo lalu baliak-baliak, jarang baliak. Iyo, tapi awak kan mangakeh ndak talok lai kan, mancotok juo kan di rantau, lah pulang lah awak lai. Diusai-usai dulu tu pusako urang Sikumbang. Ndak, sabananyo iko, sabananyo kan tadinyo 12 ko badunsanak itu. Rantau sadoalahnyo. Awak anak tuo, minantu tuo. Kebetulan mintuo maningga 3 tahun nan lalu. Nah, awak sabagai anak tuo tantu mangalah. Nan pitaruah gaek ko, ah. Aden kalau mati, datuak ka ganti den, anak den 12, ha, tolong uruih, tolong jadi mamak di rumah ko. Caro baliau tu kan. Tuo ya. Itu. Jadi kini yang gaek maningga. Rumah ko terawat je lah, lah bara tahun? Ya, macam iko lah. Kan lah 98 tahun umua rumah ko. 100 tahun. 2 tahun deh. Tahun lai deh kan ka 100. Ya, antara 100 mah. Iyo. Ndak lah daftar ka Cagar Budaya. Hah? Kalau didaftarkan ndak, ah, ndak, ndak. Alun, ndak. 50 tahun itu lah bisa didaftar. Iyo. Daftarkan Cagar Budaya, dapek bantuan perawatan rumah. Itu perawatan. Kalau biasonyo kan ndak didaftarkan lah, ya inyo sendiri timbul. Iyo, inyo datang. Mirip ado di Bukittinggi, inyo datang. Iyo. Yang BPCB. Ndak proaktif lah namonyo. Ndak. Kalau bisa dipersulit, ya kan BPCB ko sangka kan tuanyo. Ya, ya. Di siko, di jorong ko lah, ndak barapo buah rumah ko lai. Iyo nyo kadang-kadang ditunggunyo marantau ka rubuah sorang. Iya. Ado yang dirubuhkan. Di rumahnyo sadonyo yang ndak aman tingga di asrama tu kan. Kayo biasonyo di asrama namonyo tu kan, di rumah gadang. Iya. Iko ko ampek biliak tu. Ampek biliak tu, ampek pasang urang di dalam kan. Nah, namonyo urang dulu kalau suami tu kan bagandiang tu. Pambayan namonyo tu. Pambayan. Ini ndak amuah urang co itu lai doh. Namuah nyo ngontrak rumah daripado tingga rumah gadang. Iya. Buliah masuak di dalam. Ini. Masuak lah. Yang mana masuak lah ke dalam? Dulu kan nan sambilan ruang, itu nama tu. Ah, rumah gadang tu. Rumah gadang. Minangkabau. Ya. Nan sambilan ruang. Turun mati. Rangkiang balirik. Di halaman. Itu mengusulkan itu dalam forum-forum Minang. Tolong itu dinyanyikan itu sesudah Indonesia Raya. Oh, lain ini. Ah, iya. Di rantau lah, lah lamo tu. Tu ambo usulkan. Oh, di rantau lain, di siko ko yang ndak. Ah, itu. Di Belando, di Australia, pasti lagu Minang, manangih waktu. Iyo, iyo. Iyo, Wih, bunuh ini manangih urang danga tu. Indonesia Raya, lagu Minangkabau ko. Kalau urang di siko, angek tadah dari cangkia kini. Manangih ka ujuang tabu. Di rantau urang baru ado taminang, kana-kana Minang. Tu tadi tigo itu, asal ado, ya lah, biarlah, pertemuan Minang lah ya. Minangkabau tu banyanyi tu. Sesudah Indonesia Raya. Memang merinding awak tu, memang Minangkabau. Apalagi kalau dijiwai kan, awak sebagai rantau ya. Oh, iya. Taragak pulau kampuang. Kalau cubo tu. Mandanga bunyi talempong tu lah merinding tu. Jadi macam carito lah dulu, macam adaik aja. Kini lebih ado perhatiannyo urang rantau dari urang kampuang. Bia intelektual, bia terpelajar, bia urang awam, lebih bisa perhatiannyo urang rantau, urang kampuang. Urang rantau ko sakali sabulan nyo adakan pertemuan ko, arisan. Tu tetap urang adat diundang. Kalau ambo dulu tiap minggu tu ndak ado nan perai tu. Rindu urang kan. Rindunyo karano mancaliak punyo urang. Di urang ado, di awak ma ko. Dikali punyo awak. Ternyata punyo awak intan. Banyak, umpamonyo nasi tumpeng. Mako umpamonyo nasi tumpeng. Kan ndak awak punyo, kan manga apo nasi tumpeng tu. Mano awak punyo tu? Nasi kunik singgang ayam. Ya, nasi lamak. Nasi lamak. Tu Minang itu manga pulo aku maambiak nasi tumpeng, nasi tumpeng. Ndak pribadi awak namonyo. Oh, umpamonyo urang siraman. Kan urang Jawa tu, marapulai tu kan sasiram-sasiram pamilihnyo. Nah, di Minangkabau lah ado tu. Malam bainai. Ya. Diinai ke, cecek jari ko. Ah. Beda-beda mantonyo tu. Ayo, nan ciek ko ndak buliah diinai ko, milik Allah tu. Ya. Oh, yang kelingkiang ko? Iyo. Sangko ambo ka yang ampu yang ndak buliah. Yang ampu ko. Tapi urang kini inai sudah lah nyo. Basadiokan nan ciek. Ado simbol, simbol. Iyo, ado nan kalingkiang, ado yang pendeknyo disadiokan ciek, ndak buliah awak sadonyo. Punyo Allah tu. Awak kan memberkati tu artinyo kan doa sifatnyo kan. Iya. Nah, di Jawa ado siraman, di awak ado malam bainai. Ado. Untuak apo kito niru punyo urang? Jadi, dengan nampak punyo urang, nampak musajik urang takana surau awak. Nanti ado di awak, kan ado, kan itu. Dengan apo? Dek mamakai punyo urang tu tingga punyo awak. Ya, dengan itulah, awak manganggap punyo urang tu labiah elok dari punyo awak. Apalagi dari barat, kan. 1 tahun. Ya. Sampai jumpa. Sampai di sini dulu jumpa kita kali ini, dan tetap dukung channel ini sehingga kami bisa memberikan informasi-informasi yang inspiratif untuk kita semua.